Mulungu wanga, bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Aleluya. Pa dzina la Yesu bondo lililonse lidzagwada, lilime lililonse lidzamulambira, Mfumu ya ulemu tsopano, amene Atate amakondwera naye. Tiyenera kuwatchula Ambuye, amene kuyambira pachiyambi adali mawu amphamvu, wodzichepetsa kwa kanthawi kuti alandire dzina kuchokera pakamwa pa ochimwa, amene pakati pawo adabwera mokhulupirika adalipirira wopanda banga mpaka kumapeto, adalibweretsanso ndi chigonjetso pamene kuchokera ku imfa adapambana. Adapirira mwachipambano ndi kuwala kwake kwa umunthu, kudutsa muzolengedwa zonse kukafika pakati mmwambamwamba, kukafika ku mpando wa Mulungu, kukafika pachifuwa cha Atate. Adalidzaza ndi ulemerero wa mpumulo woyenera. Mtima mwanu mudzozeni mmenemo, muloleni agonjetse zonse zomwe sizoyera, zonse zomwe sizoona. Mawu anu athe kumpempha pa ola la mayesero. Lolani kufuna kwake kukufungatireni, mkuwala kwake komanso mphamvu yake. Anzanga, Ambuye Yesu awa adzabweranso kachiwiri ndi ulemerero wa Atate awo, kudzalamula dziko lonse lapansi. Iye ndi Mulungu Mpulumutsi, Iye ndi Khristu Ambuye, wopembedzedwa pa nthawi zosatha, nthawi zonse wodala kupembedzedwa. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Ambuye, mawu anu ndi nyale yowunikira njira yathu. Aleluya. Mawu anu ndiye nyale ya mapazi anga, ndipo amawunikira njira yanga. Ndalumbira ndipo ndatsimikiza kuti ndidzamvera malangizo anu olungama. Ndazunzika koopsa Chauta, patseni moyo molingana ndi mawu anu aja. Chauta, landirani mapemphero anga oyamika, ndipo mundiphunzitse malangizo anu. Moyo wanga uli mu zoopsa nthawi zonse, komabe sindiyiwala malamulo anu. Anthu oyipa onditchera msampha, komabe sindisokera kuchoka mu njira ya malamulo anu. Malamulo anu ndiye madalitso anga mpaka muyaya. Zoonadi ndiwo amene amasangalatsa mtima wanga. Mtima wanga muuphunzitse kuti uzikonda malamulo anu nthawi zonse. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, mawu anu ndi nyale yowunikira njira yathu. Aleluya. Chilimbi 2. Ndikaona nkhope yanu Ambuye, ndidzazidwa ndi chimwemwe. Aleluya. Ndikaona nkhope yanu Ambuye, ndidzazidwa ndi chimwemwe. Aleluya. Mundisunge Inu Mulungu, popeza ndikuthawira kwa Inu. Ndimamuwuza Chauta kuti Inu ndinu Ambuye anga, ndilibe chinthu china chabwino koma Inu nokha. Kunena za oyera mtima amene ali pansi pano, amenewa ndi olemekezeka, ndipo ndimakondwera nawo. Amene amasankhula milungu ina amadzichulukitsira mavuto. Sindidzatsatira nawo nsembe zawo zamagazi kapena kutchula mayina a milungu yawoyawo. Chauta ndiye chuma changa ndi cholowa changa, tsogolo langa lili m'manja mwanu. Malire a malo anga andikhalira mwabwino. Inde ndalandira madalitso abwino ndithu. Ndikutamanda Chauta amene ali phungu wanga, mtima wanga umandilangiza ndi usiku womwe. Nthawi zonse ndimalingalira za Chauta, popeza kuti ali ndi dzanja langa lamanja, palibe amene angandiopseze konse. Nchifukwa chake mtima wanga ukukondwa, ndipo m'katikati mwangamu ndikusangalala. Thupi langanso lidzakhala pabwino, chifukwa simudzandisiya ku malo a anthu akufa, simudzalola kuti wokondedwa wanune ndikaole kumeneko. Mumandionetsa njira ya kumoyo, ndipo ndimapeza chimwemwe chachikulu kumene kuli Inu. Ndidzasangalala mpaka muyaya kudzanja lanu lamanja. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ndikaona nkhope yanu, Ambuye, ndidzazidwa ndi chimwemwe. Aleluya. Ndikaona nkhope yanu, Ambuye, ndidzazidwa ndi chimwemwe. Aleluya. Chilimbi 3. Chinthu chilichonse chakumwamba ndi chapansi pano chigwade ndi kutamanda dzina la Yesu. Aleluya. Iyeyu anali ndi umulungu chikhalire, komabe sadayese kuti kulingana ndi Mulungu ndi chinthu choti achigwiritsitse, koma adadzitsitsa kotheratu pakudzitengera umphawi wa kapolo ndi kukhala munthu wonga anthu onse. Ali munthu choncho adadzichepetsa, adakhala womvera mpaka imfa, imfa yake ya pamtanda. Chifukwa cha chimenechi Mulungu adamkweza kopambana nampatsa dzina lopambana dzina lina lililonse. Adachita zimenezi kuti pakumva dzina la Yesu, zolengedwa zonse kumwamba ndi pansi pano ndi pansi pa dziko zidzagwade pansi mopembedza. Zonse zidzavomereze poyera kuti Yesu Khristu ndi Ambuye, ndipo pakutero zilemekeze Mulungu Atate. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chinthu chilichonse chakumwamba ndi chapansi pano chigwade ndi kutamanda dzina la Yesu. Aleluya. Mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu akuchokera mu buku la Akolose 1 kuyambira 2b mpaka na 6a. Mulungu Atate athu akukomereni mtima ndi kukupatsani mtendere. Tikamakupemphererani nthawi zonse timathokoza Mulungu Atate Ambuye athu Yesu Khristu. Timathokoza chifukwa tamva kuti mumakhulupirira Yesu Khristu, ndiponso kuti mumakonda anthu onse a Mulungu. Gwero la zonsezi ndi chiyembekezo chimene muli nacho chodzalandira zimene Mulungu akukusungirani kumwamba. Mudamva za zimenezi pamene mawu owona adakufikani poyamba paja. Mawu owonawo ndi uthenga wabwino. Uthenga wabwino ukubala zipatso ndi kufalikira pa dziko lonse lapansi monga momwe wachitiranso pakati panu. Ulemu ukhale kwa Atate. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Kuchokera mmawa mpaka madzulo, dzina la Ambuye litamandike. Kuchokera mmawa mpaka madzulo, dzina la Ambuye litamandike. Ulemerero wake umafika mpaka kuseri kwa mtambo. Dzina la Ambuye litamandike. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Kuchokera mmawa mpaka madzulo, dzina la Ambuye litamandike. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Maria. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake, ndipo kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake ndi loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino. anthu olemera n'kuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraele pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mapemphero. Mulungu amathandiza ndi kuteteza anthu amene Iye adawasankha kuti akalowe mu ufumu wake. Tiyeni timuthokoze ndi kulalika ubwino wake. Ambuye, chikhulupiriro chathu chili mwa Inu. Tikupemphera Papa wathu Leo wachi 14 ndi aepiskopi athu, muwateteze ndipo ndi ubwino wanu asandutseni kukhala woyera. Ambuye, chikhulupiriro chathu chili mwa Inu. Thandizani wodwala kuti mkusauka kwawo athe kuphatana ndi Ambuye Yesu wosautsidwa, kuti potero adziwe kuti akugawana naye chikondwerero chosatha. Ambuye, chikhulupiriro chathu chili mwa Inu. Ndi ubwino wanu achitireni chifundo anthu amene alibe pokhala, athandizeni kupeza malo enieni okhalamo. Ambuye, chikhulupiriro chathu chili mwa Inu. Ndi ubwino wanu perekani ndi kusunga bwino zipatso za pa dziko lapansi pano, kuti potero tsiku lililonse pa dziko pano pazipezeka chakudya chokwanira munthu wina aliyense. Ambuye, chikhulupiriro chathu chili mwa Inu. Mwa chifundo chanu Ambuye, tetezani dziko lathu ku machitidwe yonse oyipa, kuti potero tithe kutukula mtendere wanu. Ambuye, chikhulupiriro chathu chili mwa Inu. Ambuye, ndi chifundo chanu chachikulu, Inu mumapereka chisamaliro kwa amene akumwalira. Apatseni malo okhalamo pa nthawi zosatha. Ambuye, chikhulupiriro chathu chili mwa Inu. Ambuye, chikhulupiriro chathu chili mwa Inu pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Pemphero. Ambuye, khazikitsani mtendere umene timawupempherera kuti tithe kukhala m'masiku athuwa m'chimwemwe cha bata. Ndi chithandizo cha mapemphero a Virgo Maria wodala, lolani kuti tidzafike ku ufumu wanu mwamtendere. Tikupempha izi kudzera mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen.